Hi guys, welcome back to my new video. I hope everyone is doing great. Aji bi bishi bhal ekta time ulai kena ahina ase. Itya tu koile KBB laga youth convention khotom hoi jaise. To sob manu nijor nijor laga bosti te itya tu khorabo laga time ahina ase. To ami khan bi kali morning 3 AM te morning te, early morning te ami khan move kuribole ase. To Maan bosti dur howa pra ami khan olop joldi move kuribole olaise. Hoile tak bi ami khan rati te pongjibole ase. To moi la sathi khan tu hoile tai khan bosti te jabo, hoile bi moi town te dukibole ase. To town te olop kam thaka nimite. To gola bi pura pekhai na ase de, kile koile itu laga weather laga condition ba ami khan laga body te, ami khan laga yate laga temperature aro climate iman namile na, to itu pra. To itya bishi ekdam long journey te berabole ase. To it's time to say goodbye to Meenakshi village. To itu pra yate ami khan dukha laga family khan logote ami khan youth khan olop koina enjoy kuribo nimite jhalmuri etu khan banai ase. Aro cold drink etu khan ani kena ami khan ena enjoy kuri ase. To ami khan sob manu ke etu bi dikhai dibo. To moi kole mon thaka tu koile, ona Meenakshi khan sob manu ke moi bishi ami khan from Nokyen youth nimite moi apni khan sob te moi ekdam special thanks di ase. Ami khan all of ami khan Nokyen khan sob pra apni khan te kile koile, not only from Nokyen youth, from all the Konyak na, from all the Konyak sob manu khushi paise iman tak ami khan te cooperation kuri dia karne. Volunteers khan te, student khan te, aro village council khan te, KNSK khan te, sob te bishi khushi paise. Etu pra ami khan sob manu ke Ishwar pra bishi dangor ekta blessing dibo de koina ami khan sob te etu janai dia la ase. Thank you so much. To ami khan sob manu etu vlog te continually sabole try kuribi. Na jhalmuri banai ase. Ekdam khabo nimite sabole pare ase. Wow. Just looking like a wow. Hey. Ki khai ase? Ki khabole ase? Itya tak to eku bi kha nai. Itya tak to eku bi kha nai. Khabole banai kena ase, jhalmuri. Acha. Aru etu tu Coca-Cola aru Maaza ase. Aru etu sister tu koile Meenakshi laga ase de. Ekbar sai dibi. Aiya. Sida driver para saman load kuri ase. So, yate ami khan sabole pare bag. Etya gari te saman load kuri ase aru kunba manu khan tai khan bi ekdam early morning te jabole ase na, etu nimite tai khan bi nak khomai kena buhi ase, guys. So you can enjoy night view of Meenakshi from here. So, yate Sumo aro etu bi Pomenok laga gari Bolero aro tare bike tinta ase. Ki ro? Etu ase bike. Ya, pu de. De. Ya, pi. De, jai ase de. Acha, acha. Bye bye. So guys, now we are going to move to Bye bye, Meenakshi village. So guys, now I am in Angjangyang village. Ami khan Meenakshi pra 1 baji pra move kura la ase. To itya 4 baji hoise. To yate Angjangyang te ekta ghor manu pra ami khan te cha khabole dukhibi koa nimite cha khai na itya bi jabo nimite olai na ase. To Meenakshi para aha laga rasta tu etu ase, aro etia ami khan yate para jabole ase. To etu ase ami khan laga gari tu bole. To etia bi Mon pongchibo nimite around 66 kilometer ase. Dhamali nohoi, bishi long journey travel kuri ase. Aro Mon para aru bi bishi Tizit pongchibole bishi kilometer thakibo. Aro etu piche te bosti pongchibo nimite around 37, sorry, 37 kilometer thakibo. Etu Tizit para bi ena travel kuribole ase, guys. Hoile bi moi bosti te najabo, moi town te dikhibo ase deki. So ena ase, bishi dukh para travel kuri ase, guys. Now we are in Mon town, guys, finally. So now finally, guys, we are in Mon town. Aro Mon town te pongchi kena etia aman hotel te gushi na ase. Sabi, Naga Fooding Hotel na. To yate ami khan morning te ami khan etu Meenakshi para kali cha khai na move kurise. To etia he morning laga bhat khabole yate ahi na ase de, guys. From now onwards, we are going to move to Tizit town. Ekhane etia Mon town para move kuri ase. So guys, finally now we are in Tizit village. Bishi dukh pra rasta bia hua la opor te bishi dukh pra etia ami khan Tizit village pongji na ase, guys. Tizit village. So guys, finally now I am in my home. Moi la ghor te ase Tizit town te. To ekdam bhal pra pongji na ase. To moi asol tu koile sob bhal pra video tu ena banabole try kura la ase. Hoile bi bishi dukh pa pra juakali, aji morning 1 PM pra he ami khan etu Meenakshi para move kuri ase na. To rest ena loi na ena bera pra bishi dukh paise aro gola bi bhal pra kotha kobole napari kena gola bi bishi bikha pra ena bhal pra bi kotha kobole napari kena etia dukh paise. To kun bi etu ke kun bi bia napabi. To etia rati hoina ase. Sabi, moi etia common room te rest loi ase. Aro main tu koile moi sob tu koile moi lobole try kura la ase. Hoile bi bishi long journey bera pra moi laga phone tu koile ekdam moi na phone te thori na bera pra phone battery switch off hoi jai kena moi video bhal pra banabole para nai. So power bank bi thaka la ase, hoile bi opor te sumo la opor te bag te hali dise na. To ena hoi kena moi phone bi charge na kuri na berai kena to ki hoise koile moi bhal pra video lobole para nai. To kun bi bia napabi. Aro apni khan moi ke iman tak support kuri dia karne thank you so much. Aro sob te kobole mon thaka tu koile Meenakshi laga manu khan te long life Meenakshi koina ami khan sob manu Konyak manu khan etu Meenakshi nimite ena kobo de koina ami khan sob te etu janai dia la ase. To ena join kuri na thakibi moi logote. Thank you so much, guys. Have a nice day. Bye bye. Good night.